Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Ozordi dan bilten, i annan Fon Ferdinand ki selebre 130 an proteksyon kokodmer dan en seremoni asiste par Prezidan Ramkalawan e lezot envite. Prezidan Ramkalawan i fer en vizit familyarizasyon lo trwa zil elwanye, sa i Ile Plate, Desroches ek Alphonse. Wetlands of Hope Pledge i en nouvo linisyativ ki Sesel pe al enplimante pour pli byen protez bann lanmar. De nouvo paster kot Legliz Advantis i ganny ordonnen apre en formasyon 6 an. E aletranze, bann rebel M23 in promet pour kontinyen zot lofansiv ziska ki zot ariv dan kapital Repiblik Demokratik Kongo. Nou pas lo bann detay. Fon Ferdinand i selebre 130 an proteksyon kokodmer. Sa ti pandan en seremoni ki'n fer ozordi bomaten kot sa rezerv. Sa ti dan prezans Prezidan Ramkalawan, Sef Egzekitif SIF, Dokter Frauke Flauscher-Dogley, Chairman Board SIF, Bernard Georges, e lezot envite. E nou pou retourn lo sa reportaz en pti pe pli tar dan bilten. Prezidan Ramkalawan in fer en vizit familyarizasyon lo trwa zil elwanye, sa i Ile Plate, Desroches ek Alphonse. Lo sa vizit, i ti annan Vis Prezidan Ahmed Afif, serten manm nouvo board IDC e nouvo sef egzekitif sa lakonpannyen. Dapre en kominike lapres sorti State House, sa vizit in donn en loportinite Prezidan e board IDC pour zot vwar pour zot menm bann proze ki IDC pe enplimante e osi konn plis lo nouvo proze ki sa lakonpannyen i anvizaze antreprann lo sa trwa zil. Dapre kominike lapres sorti State House, sa vizit familyarizasyon lo Ile Plate, Desroches ek Alphonse i mark en letap enportan pour ranfors gouvernans e sirveyans lo bann linisyativ Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC. Vis Prezidan Ahmed Afif ti akonpanny Prezidan Wavel Ramkalawan lo sa vizit. Ti osi annan nouvo Chairman Board IDC, Naadir Hassan, serten manm nouvo board sa lakonpannyen e nouvo Sef Egzekitif IDC, Cyril Bonnelame. Dapre State House, sa vizit in donn en loportinite pour sa delegasyon evalye bann defi operasyonnel e loportinite asosye avek devlopman soutenab lo sa trwa zil. Diskisyon lo zil in tourn otour vizyon stratezik IDC pour bann zil e lanfaz in ganny mete lo balans ant devlopman ekonomik e proteksyon lekosistenm frazil lo zil. E pandan sa vizit, Prezidan Ramkalawan in reafirm langazman gouvernman pour devlop dan en fason responsab bann zil. In osi felisit bann travayer IDC pour zot devosyon anver devlopman soutenab lo zil ki prezerv labote natirel bann zil elwanye. Sa vizit in osi donn en loportinite pour Prezidan entrodwir nouvo Sef Egzekitif ek board IDC avek travayer IDC lo zil e travayer lotel lo sa trwa zil. Minis responsab pour Lanvironnman, Flavien Joubert, in anonse ki Sesel pe al konmans en nouvo proze apele Wetlands of Hope Pledge, avek bi protez ankor plis lanmar atraver pei. Sa proze pe fer avek sipor sis biznes, Linyon Eropeen e lorganizasyon non-gouvernmantal Nature Seychelles. Minis Joubert in fer sa lanons dan kad son mesaz alokazyon Lazournen Enternasyonal pour Lanmar ki demen le 2 Fevriye. Tenm sa lannen pour Lazournen Mondyal pour Lanmar i Protez lanmar pour nou lavenir komen. Dan son mesaz pour mark sa lazournen, Minis responsab pour Lanvironnman, Flavien Joubert, i dir ki sa tenm in byen ganny swazir. Sa i akoz i anliny avek zefor plizyer lorganizasyon e endividi pour protez bann lanmar ki pe degrade, ki pe edik dimoun lo lenportans lanmar e ki pe osi aplik bann mezir konservasyon inovativ pour ranfors proteksyon lanmar a tou nivo. Dan son mesaz, Minis Joubert in met lanfaz lo diferan kolaborasyon o nivo mondyal pour kapab batir en lavenir kot tou dimoun, nenport ki kote ki zot ete, a kapab kontinyen benefisye avek rol ki lanmar i zwe pour siport lavi. Minis Joubert in osi fer rapel langazman Sesel pour protez par lannen 2030, 100% son bann mangliye. Minis Joubert i dir ki sa i laprev langazman pei pour protez lanmar, sirtou vi ki omwen 80% bann ekosistenm mangliye Sesel pe deza ganny proteze. I osi annan de linisyativ rezyonal ki Sesel in zwenn pour devlop bann partenarya pour pli byen protez lanmar. E la sa lannen, Minis Joubert i dir ki Sesel pe al antreprann en nouvo linisyativ nasyonal ki apel Wetlands of Hope Pledge. Sa linisyativ pe anmenn ansanm sis biznes ki pare pour protez lanmar dan pei, Linyon Eropeen, Lorganizasyon pour Proteksyon Lanvironnman, Nature Seychelles e Minister pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman pe osi siport sa proze ki pou premye dan larezyon. Paster Norris Barra avek Paster Akish Ragam Brun i de nouvo paster ki'n ganny ordonnen kot Legliz Advantis. Sa de paster in bezwen konplet 6 an formasyon pour zot kapab okip sa nouvo rol dan zot legliz. Seremoni ordinasyon ti fer dan prezans zot fanmir, zanmi e lezot krwayan Legliz Advantis. Ozordi in en lazournen spesyal pour tou krwayan Legliz Advantis akoz de zenn paster, Paster Norris Barra e Paster Akish Yagambran, in ganny ordonnen. Paster Norris, ki annan 33 an e ki en dantis par profesyon, i dir ki i pe konmans sa nouvo letap dan son lavi pastoral avek bokou lazwa e determinasyon. Mon santiman zwaye, of course, parski i en letap new dan lavi pastoral. Anfet, mon'n konmans travay paster depi 5 an pase. Apre 5 an, bann evalyasyon in ganny fer, nou'n ganny vwar pour dir in ariv ler pour nou ganny ordinen. Alors, zwaye, kontan, pare pour fer sa ki annan pour fer avek sa nouvo lordinasyon, wi. Ki bann next step petet ou pou pran la? I annan bokou keksoz ki nou pe mazin lo la, anfet, an term travay avek legliz isi, pa zis avek legliz dayer, me osi avek lakominote, ki mannyer vreman pour ede, pour montre vreman pour dir laspirityalite petet i en keksoz ki bokou fwa i pa ganny vwar konman popiler oubyen, me pour montre dimoun pour dir, be, i osi annan bann keksoz ki bon dan laspirityalite pour bann zenn osi. Parski mon konnen bann zenn pa tro tro petet apresye oubyen pa tro tro inclined towards sa kote spirityel. Me zis pour be an example to the community and to Sesel and to the world, pour dir petet dan laspirityalite osi, there is good things ki kapab sorti, wi. Papa Paster Norris, ki li osi en paster, Abel Ntep, i dir i en gran loner pour li temwanny lordinasyon son garson akoz in reponn lapel Bondye e pe swiv dan menm lepa ek li. Mon remersye Bondye pour sa. Many parkour ki nou'n fer ansanm avek son manman e lafanmir, i vreman en tre gran eksperyans. Apre 15 an dan travay pastoral, 16 an, nou ganny dan nou fanmir de paster konsakre. I en benediksyon Bondye, nou pa ti konnen. E Norris i pa parey mwan. Mon diferan. E li, i ti kasyet li. Akoz i pa koz parey mwan. Me ler Bondye in apel li, i fer li plis ki mwan. So, mon remersye Bondye pour sa transformasyon. E se sa ki mon dekouver dan lev. Konman ou kapab war en dimoun ki kalm, me sa ki Bondye kapab fer avek nou. So, mon mesaz se ki Bondye i annan plan pour tou nou bann zanfan. Dezyenm paster pour ganny ordonnen i Paster Akish Yagambran, ki lorizin Morisyen. In pas 2 an Sesel pour li konplet son staz konman paster dan kad sa 6 an formasyon ki toulede paster in bezwen swiv. 4 an letid Afrik di Sid, apre mon'n travay 4 an Legliz Moris, apre depi lannen dernyen mon'n ariv la pour travay Sesel, e la se mon dezyenm lannen dan Sesel. Se sa en pti pe parkour ki mon'n fer ziska ki mon'n ariv pour ordain ozordi. A kel pwen ki ou ti konnen ki sa ti ou calling pour pran sa lavi pastoral? Sa in konmanse depi lannen ki mon fini lekol segonder dan Moris, ki Bondye ti met sa dezir la dan leker, en. E depi lannen 2009, actually, ki mon'n resanti sa. Me mon ti pe osi kestyonn mwan menm, eski se vreman sa calling la? E mon'n pran omwen 3 an avan ki mon afirme vreman ki se sa ki Bondye anvi ki mon fer. E lerla mon'n pran ankor 2 an pour travay, pour rod lekol, pour al aprann, parski se sa depar. E 2015, mon pou fly lerla pour konmans mon bann letid pour rant dan sa minister la. Toulede paster in lans en lapel pour ki plis zenn i vin plis spirityel. Parey mon ti anonse pli boner, Fon Ferdinand in selebre 130 an proteksyon kokodmer. Sa ti pandan en seremoni ki'n fer bomaten kot sa rezerv, e sa ti dan prezans Prezidan Ramkalawan, Sef Egzekitif SIF, Chairman Board SIF e lezot envite. Fon Ferdinand i en rezerv nasyonal kot i annan bokou plan andemik. Gouvernman ti aste sa rezerv an 1895 avek Madanm Kembele pour fer proteksyon kokodmer. Sa lannen, i fer 130 an depi ki Fon Ferdinand pe fer proteksyon kokodmer. Pour komemor sa levennman, SIF in organiz en seremoni ofisyel kot sa rezerv. Pandan son ladres, Chairman Board SIF, Bernard Georges, in dir ki SIF i reste angaze pour asire ki kokodmer i kontinyen miltipliye. For over a century, Seychelles has preserved Fond Ferdinand for its ecological, certainly, but also cultural influence. SIF is committed, as we are showing today, to expanding our reach as far as we possibly can and deepening our impact. From furthering our knowledge through collaboration with established researchers to strengthening education programs and promoting sustainable tourism, we will ensure, Mr. President, as our patron, and the Seychelles people, that the Coco de Mer and its ecosystems continue to inspire and thrive. Pandan son ladres, Prezidan Wavel Ramkalawan ti remersye bann travayer SIF pour sa louvraz ki zot pe fer dan proteksyon kokodmer e in osi lans en lapel pour ki tou dimoun i pran responsabilite e prezerv nou leritaz. And we, the Pralinois, but not only the Pralinois, but also all Seychellois, must be very careful. We must go about preserving this heritage, this God-given heritage. And it's not only for us. God gave it to us to be the guardians. And we have to preserve it in order to be able to share it with the rest of humanity. I also want to wish well to all our young people who are taking care, who are working in this place and who are ensuring that we conserve it. I want to say to you, thank you very much, because the future is all about young people. But I want to say to you that together with the board and together with others, the other agencies, we will do our utmost. And just like we are now on Aldabra, we have a military presence in order to prevent the poaching that was happening. Should we need to step up, we will definitely step up. Bann envite ki ti prezan ti osi kapab vizit en legzibisyon kokodmer, kot zot in kapab konn en pe plis lo bann keksoz ki ti ganny fer avek kokosye pandan bann letan lontan. Pour mark sa levennman, in annan trwa kokodmer ki'n plante. Sete Sef Egzekitif SIF, Dokter Frauke Fleischer-Doglé, ki ti plant 128yenm kokodmer, swivi par Chairman Board SIF, Bernard Georges, ki ti plant 129yenm kokodmer, e pli gran loner ti al pour Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, pour plant sa 130yenm kokodmer. Sef Egzekitif SIF, Dokter Frauke Fleischer-Doglé, i dir ki proteksyon kokodmer i en travay ki konsern tou dimoun e i enportan ki nou kontinyen protez kokodmer. Proteksyon kokodmer i en gran louvraz, me i enportan, kantite enportan. Me selman si nou tou nou met nou zefor ansanm e nou ganny serten lenformasyon, nou pas lenformasyon kot i devret, pour anpes poaching pour arive, nou pou kapab fer sa diferans. So, i pa zis en SIF ki devret veye, i pa zis lapolis, i devret en zefor ansanm, e bann dimoun ki annan lenformasyon ki napa ni nanryen pour fer avek Fon Ferdinand, i enportan sa. Akoz si nou pa pe fer li, fore kokodmer i pa pou kapab renouvle, i pa pou kapab annan bann zenn. I osi azoute ki zot pe kontinyelman fer bann travay pour ki Fon Ferdinand i ganny rekonnet lo kote enternasyonal. I enportan ki Seselwa osi tou i war sa Fon Ferdinand avek son lizye pour li menm. E nou bezwen fer li byen. E mon krwar sa progre ki nou'n fer la ozordi, kot nou'n arive, nou'n kapab, anefe, nou annan 10 fwa plis viziter ki 3 an pase, e sa avan korona. So, nou annan bann progranm avek lekol ki pa ti egziste avan. So, e osi tou nou'n fer bokou, nou met bokou lenerzi pour annan sa bann lenformasyon, bann map, bann leaflet ki pou vini, ki pare la, parey sa gro map ki nou war lo kot lantre. Be nou annan bann kantite louvraz ki'n ganny fer pour eksplike kisisa ki Fon Ferdinand. So, mon krwar SIF in kapab anmenn Fon Ferdinand lo en lot nivo. E nou pou kapab fer sir ki dimoun ki pe vin ozordi, zot konnen kisisa, akoz Fon Ferdinand i enportan. Petet ki avan nou ti napa ase lenformasyon pour bann dimoun war. So, nou'n fer sa, e mon krwar avek sipor gouvernman, ler tou bann keksoz legal in ganny deside, ler nou annan lo papye manda Fon Ferdinand, nou osi tou nou pou get nou plan. Kisisa ki nou bezwen pour fer li en atraksyon natirel ki pa zis la Fon Ferdinand, Praslin, pour Sesel. So, donn li en non lo nivo nasyonal. Apre seremoni, ti annan en aktivite kot bann viziter ti kapab vizit en pe sa rezerv e aste en pe prodwi lokal ki ti annan an vant. Bann travayer avek long letan servis ki'n travay ou ankor pe travay dan servis lasante in ganny rekonnet pour zot devouman. Seremoni ti fer kot Auditorium Site Vandredi apremidi. 21 travayer Minister Lasante ki ankor an servis e i annan ki'n pran zot retret, in ganny rekonnet pour long letan servis ek sa minister. Pli long letan servis ti Marie-Angèle Michel, ki'n fer li 50 an servis, me pa ti prezan dan seremoni. Jeline Michel, ki en ansyen ners anestezi dan lasal loperasyon, ti pran son retret an Me lannen pase apre 47 an servis. Mon ti join nursing le 4 Zanvye 1977, mon pran en zenn tifi kan mon kit lekol. E mon pa'n zanmen retourn deryer, sete sa mon metye ki mon ti anvi pran depi tipti. Sa ki demann mwan ki mon pou vini, mon pou vin nurse, mon pou vin nurse. So that was my choice. Mon pa'n zanmen sanz mon lide. Depi 2002, mon pe travay lasal loperasyon konman nurse anesthetist ziska 2024. Unfortunately, mon ti bezwen arete akoz kondisyon lasante. Mon ti en pti pe fristre akoz mon dir personn pa pe rekonnet sa kantite letan ki mon'n donnen. E apre, ler zot ti dir mon pou annan sa award, so mon apresye, mon ti dir at least ganny mon sertifika, mon a laminate, mon a met anler. A war kantite letan, mon bann pti zanfan a war kantite letan mon'n fer dan Minister Lasante. So mon apresye zot zefor ki zot in fer. En pti token i touzour en gran keksoz. 47 an, i preske plis ki lanmwatye mon lavi, mon annan 64 an. So 47 an i plis ki lanmwatye mon lavi. So mon pe enjoy mon lakaz, make the most of it. Mon osi konn en pti pe lo teknolozi, asize mon pa bored, mon pas mon letan, lazournen i al vit. Minister Lasante, mon pe retourn ankor. Apard ki si mon malad. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Danny Louange, ti annan mo lankourazman pour partaze ek sa bann travayer. Mon oule osi eksprim mon lapresyasyon profon pour sakenn parmi zot. Mon apresye zot bokou. Mon kontan zot. E mon rekonesan pour zot devouman e zot sakrifis ki zot in fer pour nou pei, pour nou dimoun, pour nou Seselwa, pour nou fanmir. Mersi. Mon osi konnen ki bokou parmi zot, mon'n travay ek zot. E sa i fer sa moman en pli emosyonnel pour mwan, personnelman. Sa bann mo Minister. Santer e konpoziter Emmanuel Marie ti osi la pour sant en sanson avek tit Mersi. Mon vin dir ou mersi. Marie-Antoinette Bara, ki pli vye sitwayen dan pei, i ti selebre son 106yenm laniverser boner mwan pase. Madanm Bara, ki en sitwayen distrik Cascade, in grandi Anse Royale e i annan trwa zanfan. Annou konn en pti pe plis lo lavi sa santener. Se le 8 Zanvye ki Madanm Marie-Antoinette Bara ti selebre son 106 an. En laniverser spesyal ki Prezidan Wavel Ramkalawan ek Premyer Dam Linda Ramkalawan ti asiste akoz Madanm Bara i pli vye sitwayen. Madanm Bara in lav lenz lo ros e drese pour li kapab fer grandi son trwa zanfan. Sa i son de garson Philippe ek Paul ek son fiy Gemma ki pe viv aletranze. Lavi Madanm Bara pa'n enn fasil, me i dir ki'n toultan persevere. Mon ti travay, mon ti bouse kot Kaptenn George Lanyen, ler mon fini la, ta bouse. Dan 10 er, 10 er edmi, mon al larivyer, mon al lave, mon ti lav an peyan. Mon lave, mon al larivyer, mon lave, dan 2 er edmi, 3 er, mon ankor larivyer, mon kite, mon al dan lakour, mon al gete ki mon pou aranze, manman ti'n al lekol. Fer en pti morso kanni, ti annan fri avan griye. Mon griye, mon met la, fer la zot vini, zot gannyen, si ou napa dipen ni biskwi. Ou napa ni sa larzan pour al aste sa biskwi, sa dipen. Sa ki ou gannyen, ou donn zot, zot manze, zot dilo kafe. La, zot in viv, okipe koumsa menm, zour ou annan, i bon, zour ou napa, zot konpran ou byen. Malgre son laz, Madanm Bara i ankor for e letan i kapab, i kontan okip son pti zarden kot li Cascade. Me Madanm Bara in grandi Anse Royale, i sorti dan en fanmir kat zanfan, de fiy ek de garson, e i lesel ki ankor vivan. I ankor rapel bann zoli moman pandan son lanfans Anse Royale. Ler mon ti ankor zanfan, mon ti zwe. Mon zwe, zwe, ou al zwe. Zwe dan dilo sal, dan bor lanmer, nou ti bor laroul, bor dilo sal, dan Anse Royale la. Nou al zwe dan bor lanmer, dan bor laroul, nou ti pos mank nou, lanmer i pe plen, mon pe ale. Mon ti krwar lanmer pe sek, sa lanmer pe plen, ler dilo ariv dan mon likou, mon kriy asasen. Lekol, mon ti al lekol Anse Royale. Ti anvoy mwan lekol, mon pa ti al lekol, mon ti kas bodanmyen. Mon ti lekol ek bodanmyen la, kot Madanm Olaf, kot Laskar la, o la. Kas bodanmyen la, klos i sonnen, la ou pa al kot lekol. An de zour pa arive kot lekol. Ler 11 er i sonnen, ou tournen, mon desann ek manmay lekol, mon al dezennen. Apre mon tournen. 4 er osi koumsa menm, ler ou ariv kot lakour, lenz in roz ek bodanmyen mi. La mon ganny problenm, mon ganny dispit. An de ler mon ganny de kou drosyen osi, donk, ou al lekol, ki mannyer ou tourn sal. Lekol pa kas bodanmyen dan lekol. Madanm Bara i annan wit pti zanfan, 11 aryer pti zanfan, ek trwa aryer aryer pti zanfan. Son msye in desede depi 1994. Konmela Madanm Bara i reste avek son pti zanfan Dolores e son aryer pti zanfan Georgia. Georgia i dir ki son granmer in toultan en sipor pour li e ki'n toultan debrouye kot lakour. Zis mwan ki'n grandi Cascade tou dilon. In vey mwan depi komansman laz 80 an, mon krwar. Apre, an grandisan, ler mon vin al travay, mon reste ek li dan lakour. Apre, ler mon konmans al lekol, li ki ti anmenn mwan lekol. Apre lekol, li ki ti vin sers mwan, ouswa si mon malad, mon manman i call dan lakour, li desann, i vin sers mwan. Apre, defwa, nou ti al laboutik nou de, kot Ken, la anler Cascade. Ler al laboutik, pa rod gato bannann, pa rod chewing gum, bann de koumsa. Apre, i ti fer sir tanzantan apre lekol, ler mon vini, i annan mon Ovaltine ki'n pare, mon biskwi, oubyen siro te ek disik. Ler mon ti pti pti osi, full time dan lasanm, tou le swar nou fer sir fer lapriyer, sa ti en routine. Apre osi, in aprann mwan zwe kart, in aprann zwe domino, pa tro domino, me selman en pe. Apre, kannet. Ti aprann zwe kannet. Ti mon lo lili par ter, twa lo lili, twa la. Ler mon konmans grandi avek li, ti ankor for. Tanzantan dan lapremidi, i ti deor dan zarden li, plante, fer sir i aroz son fler tou le 6 er diswar, i aroz son fler. Apre i antre, la i pran son ben, ouswa i al ede, parey in dir, dan lakwizin, Apre i a dinen. Apre pandan lazournen osi ti fer sir i al lav lenz deor, parey ler mon ti ankor pe lekol, i fer sir i pase vol mon liniform, i al lave. Menm si parler manmi dan segonder i dir, "Be les sa piti lav son liniform." I pase, i pran, i frote, i frote, i frote, ler ou fer levanter, apre pe letan i konmans desire tousel. Apre ti annan ros deryer lakaz, i frote, i pran son lenz, i pran, i frote, sa ki zot ti dir frote, dekrase, fer tousala, i met sek lo ros deor. Apre i met dan soley pour sofe, apre i al anmas son lenz, dapre midi i rense, ti en routin toulezour. Georgia in osi dir ki son granmer i en dimoun ki kontan fer fas e ki priye toulezour pour li kapab selebre son 107yenm laniverser. Ti dernyen size dan bilten, donk en pti moman parey labitid, nou pran nou bilten sports. Mersi pour swiv.